We are now hosting the International E-Learning Conference or IEC 2021 for 12 times already. ปิดม่านลงไปแล้วอย่างสวยงามกับงาน TCU International E-Learning Conference ครั้งที่ 12 ซึ่งจัดในธีม Empowering New Normal Global Online Education เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน ปี 2564 ที่ผ่านมาภายในงานประกอบด้วย Keynote Speaker ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาจากหลายมุมโลก เช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี อินเดีย รวมถึงประเทศไทยที่เข้ามาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ภายใต้หัวข้อต่างๆ เช่น นวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการศึกษา การประเมินคุณภาพ และการเรียนการสอนออนไลน์ เช่น ศาสตราจารย์คริสตีดจาก Next Level Lab มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาผู้บรรยายในหัวข้อ IA rather than the AI Intelligence Augmentation via Artificial Intelligence ได้อธิบายถึงผลกระทบของเทคโนโลยี Intelligence Augmentation ที่มีต่อแวดวงและบุคลากรในภาคการศึกษาพร้อมเน้นย้ำว่าพวกเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจการศึกษาแต่อยู่ในธุรกิจการเรียนรู้ตลอดชีวิตตัวอย่างวิทยากรอีกท่านหนึ่งได้แก่ศาสตราจารย์เจอร์รี่ฮัลลีจาก Merritt and Skills Commons มหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียผู้บรรยายในหัวข้อ Open Learning for All Resources Practice and Service for Faculty and Student Success ซึ่งได้ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบของโควิด -19 ต่อแวดวงการศึกษาออนไลน์ไว้ดังนี้ประการแรกโควิด -19 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อรูปแบบการเรียนการสอนอย่างรวดเร็วเช่นในสหรัฐอเมริกาการเรียนการสอนถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมดภายใน2 สัปดาห์และโชคดีที่พวกเรามีเทคโนโลยีต่างๆเช่น Zoom เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นประการที่ 2 การจัดงานประชุมวิชาการในรูปแบบออนไลน์ทำให้มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้สะดวกมากขึ้นโดยลดอุปสรรคด้านต้นทุนในการเดินทางประการที่ 3 การศึกษาออนไลน์ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงโอกาสในการพัฒนาความสามารถของตนเองได้มากขึ้นได้มีความสุขและใช้ชีวิตที่ตอบสนองต่อความต้องการของตนเองได้มากขึ้นและประการที่ 4 ผลกระทบที่เกิดขึ้นในยุคโควิด -19 คือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนับว่าเป็นหนึ่งในอุปสรรคใหม่ที่เกิดขึ้นในยุคนี้เมื่อถามถึงอนาคตของแพลตฟอร์ม MOOC ในระดับสากลและอนาคตของการศึกษาออนไลน์ศาสตราจารย์เจอร์รี่ฮัลเลได้กล่าวสรุปทิ้งท้ายเอาไว้ว่า I think in the crystal ball I think you have to think about ecosystems, okay? Right? And in simplifying ecosystems, you have the people producing education and the people, in a sense, demanding. You have supply and demand. And I think so much of technology and online education has been pushed by the providers.Right? Over the years, buy this, do this, here's a new thing, right? But now I think what's happening is people are realizing on the demand side that they need online education, that I don't need to stop out, go to 4 years of college while I'm not working to get a degree. It's like, no, what I want is I want to get some certificate program in specific areas to help me get the next job. So I think, and I want to blend it in with my life while I'm still working and while I'm still raising my kids. And so that means I need that flexibility to learn in my life, not learn according to someone else's direction, that I need to learn when I have the opportunity, not when you are telling me when my opportunity exists.
So I think what's going to happen both in the workplace and in education, I think there's going to be a greater demand for a more humane, interactive online education process. And that's going to create conflict, tension, stress, uncertainty, and now the crystal ball will be, how do we come out on this? And I think we'll come out well if leaders help us manage the communication and negotiation of new solutions. If we have leaders who believe in the well-being of everyone, not just themselves, I think we'll have a chance for everyone to participate more successfully in the learning process. If we have significant power differentials and we have the rich abuse the poor, if we have those in power abuse those who do not, then I think online education can accentuate the social challenges that we're going to face. So this is where leadership and I think this is where online education and being online can help leaders emerge in many different areas. And so I think more heroic behavior is going to be needed if we're going to have a good future. Keynote speaker อีกท่านหนึ่งคือคุณดาวชาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและประธานบริหารบริษัท Class Central และได้บรรยายหัวข้อ Bringing the Zoom Era to MOOCs ท่านได้มองว่าถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะทำให้ผู้คนต้องกักตัวอยู่ในบ้านมากขึ้นแต่ก็ยังทำให้มีเวลาสำหรับเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นเช่นกันส่งผลให้แพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์นั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเมื่อกล่าวถึงอนาคตของการศึกษาออนไลน์คุณดาวชามองว่าก้าวถัดไปของแพลตฟอร์ม Class Central คือการเชื่อมโยงเว็บไซต์นี้เข้ากับแพลตฟอร์มการเรียนรู้หรือมุกจากสถาบันอื่นๆเพื่อสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ประกอบไปด้วยนักการศึกษาและผู้เรียนจากทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าผู้เรียนออนไลน์ในยุคนี้ไม่ได้ต้องการแต่ความรู้เท่านั้นแต่ยังแสวงหาการมีปฏิสัมพันธ์และเข้าร่วมสังคมชุมชนทางวิชาการที่มีความสนใจและเป้าหมายในด้านเดียวกันด้วยคุณดาวชาได้สรุปประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ไว้ดังนี้ Here's sort of what we have learned so far. It's learner acquisition is hard, like finding the people who want to learn at that time can be a challenge. The second thing is there's a 50% drop off between week 2 and week 1. 50 to say 40% drop off. So basically if 120 people showed up on the Zoom in week 1, the week 2 has like around 60 people show up, and then it's around stabilizes at that point. The third is it's Zoom calls with a global learning community. Many of them probably not haven't interacted with people outside their country, can be a bit awkward initially. And the sort of the fourth one is like, this is one of the, I think, most interesting thing I found is the people who participate in the forums sometimes, but they do not talk in video calls, and the people who talk in video calls do not participate in forums. So seems to have two sort of distinct audiences for each of them. There's some overlap, but the most vocal people on the video calls sometimes barely post in the forums. So so that was one of the interesting things we learned. I think the biggest challenge is like community doesn't make you money. If you want a global community. So yes, even if Class Central does really, really well,
like it's just hard to compete with the Coursera, which is a half a $5 billion plus company, and like so we might be able to do some sort of create community, and my role model is Free Code Camp. I think they are a non-profit. They're a very small non-profit, but they are bigger than a lot more organizations that have raised hundreds of millions of dollars, like Code Academy or like a lot of purely coding focused providers. And Free Code Camp has been able to develop, like they have a very popular YouTube channel, popular like Free Code Camp News, where they publish technical articles and their whole curriculum. So our bootcamp is built around the Free Code Camp curriculum. So I think we might be able to sort of occupy a space in the long term that's adjacent to it, like that's not just for coding but across any kind of learning. But at the same time, even though Free Code Camp has like a huge impact, I think it's like the Khan Academy for adult education. You don't get the press articles, you don't get the media attention, that you don't get the money that even a small boot camp raises tens of millions of dollars for just teaching a few hundred students a year. But Free Code Camp probably teaches thousands of people or tens of thousands of people every day. So even though they have a huge impact, they are still very resource limited and have to like same as Class Central, we have to sort of scrape through and figure out our own sort of way to survive. So I don't know, like I think we might change a few people's lives, but to change the future, I think that's a much bigger task, and we'll see how it goes. ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงาน The 12th TCU International E-Learning Conference 2021 ซึ่งจัดขึ้นในธีม Empowering New Normal Global Online Education ผู้ที่สนใจสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของ Thai MOOC